Christian Poksungai Inkumja Lisingamaga Chamari Subna Nipumanga Dagina Lisingamaga Chamari Subna Manga Powder Palamba Iningtho Tanglila Pakangba Amadi Lemerembi Sinbi Tare Nugi Mazai Bungo Ningtho Kangba Christian Poksungai Lisingamaga Chamari Subna Manga Dagina Lisingamaga Sahum Subna Yankai Mapan Powder Panbiramba Ningtho Kangbagi Matamda Adugumba Polo Masana Putoki Hai Adubu Asigi Hena Liba Chahida Christian Poksungai Chahi Lising Hunga Subna Chama Adwaidagi Sagol Kangzegi Masana Sanaba Hori Habasi Recorda Larikta Aibada Punamak Laikre Masimak 1991 Chahida Guinness World Record Ki Larikta Phoba Iduna Guinness World Record Ki Larik na Pho Support Taukrava Adugumba Polo Masana Prithibi Pumbada Manipur Dagi Hori Habasi Iyada Yane Madumaknabu Ngasisu Polo Masana Amadi Marjing Lining Tho Kubamoina Semgat Piriba Hangang Singda Lemna Ngantoina Lairiba Mamangai Chahi Lising Hunga Sumna Chama Dagi Sanarakpa Adugumba Masana Dugi Mawong Utliba Murti Yamani Mafum Sigi Mamingna Marjing Polo Statue in the August presence of Sri N. Biren Singh, Honorable Chief Minister, Manipur. Makha Satharak Pasidi, Kahena Haininga Late, Iningtho, Ningtho Kangba se, Tanglila Pakangba, Iningtho Amadi, Sinbi Laimagi, Masanupa Oina, Kaubrugi Surungamada, Poki Hai. Aduga Muk, Iningtho Kangbana. Maki Loinabi, Laima Tarit Nugaloina, 1405 BC, they get 1359 BC, Povada Zumna, Panbirambagi record sing, lady. Ningtho Kangba Masamagna, Sagol Kangzegi Masana, Hudok Pirami, Hena Sokana Bohana Virami. Aina Hajariba Punamak, Aina Kangdana Haidana Hajabanate, Wikipedia, Machet Amtang Pazaraga, Wikipedia, the Yauba, Data Sindugi, Matungina, Hajaba Warini, Soigilan give a Punamak, Aina Hajabanate, Wikipedia report Land Banana Kaminasi, Yepinima Punamak, Kang the Batakirapa, Haitaba, Takirapa Punamak Losanjari, Arana Huyakiba, Nang with the Hinjan Kiba Punamak Napi. Sonda Open Jim. Do not litter, help keep your community clean.